Hughes, chydig opsiynau. Wanta, mae yna gyfle fan hyn i Joe Malkin. Mae haseb o'i blaen, o dyma Hussein, mae haseb. Os a le ar gyfer yr ergyd, gosod ti nôl i Nathan Burke. Burke ar ergyd, a mi oedd angen yr arbediad. Gan Alex Swindell. Taran o ergyd gan Nathan Burke, cael ei gosod gan Hussein Mahaseb. Cic Gornel i'r bala. Swindell. Arfel i'r wanta, dyma Zeli Ishmael. So neb di creu mwy o goliau'r tymor hwn. Na Zeli Ishmael. Yn uwch gyngrau'r Cymru. O'n tasgu cyfle fan hyn ar ergyd i gefn y rwyd ag Aaron Williams. Y croesiad gan Zeli Ishmael, rheolaeth gampus gan Aaron Williams. Ac yna'n glinigol hefo'r ergyd. Dim gobaith i Joel Torrance yn y gol. Lloyd. Bel dal ar dir y chwarae. Mae'n disgyn i Abadaki, cyfle fan hyn i Abadaki! Osebi Abadaki, cyfle eiraid union i'r sgôr. Fe ddyliau bod ti'n un yr un. Mae haseb, loc. Gosod y bel allan i gyfeiriad sel Ishmael. Ishmael, o, mynd i bio i Kieran Lloyd yn hawdd. Ishmael, y croesiad yr peniad. Ac ail gol i'r Drenewydd. Ar tro hwn, Jason Oswell sydd yn sgorio, ond am yr eildro. Zeli Ishmael yn creu. Bala dim, y Drenewydd dwy. Torrance, nargu cryd i'r Bala. Abadaki. O, mae rhydd yn y cwrt, ac yn disgyn i Aaron Edwards. Mi oedd gyno fo'r gol gyfa i anelu tuag ati. A Jojo Harris yn taflu di gorff o flaen yr ergyd. I rwystro Aaron Edwards, ac sgorio gol i'r bala. Da ni mewn i 7 munud o amser sydd wedi cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cynta. Ar peniad gan Nathan Pete, mae dal yn arw sydd mae'n cael ei chlirio. Ond Aaron Edwards yn y fan ar lle. Y gic gornel yn cael ei chodi fewn gan Nathan Burke. Mi oedd Nathan Pete yn ei chanol i. A'r bel yn adlamu yn garedig. I droed Aaron Edwards. White. Malkin. Harris o dan i Abadaki. Piniad i lwybr yr eilydd Norton. Norton! Fe allai fod yn ddwy yr un cyn yr egwyl. Callum Roberts. Digor o newid i Grys. Evans Lock. Josh Lock. Cael ei greisiad i fewn at Aaron Williams! Mi oedd angen y cyffyrddiad gan Joel Torrance. Croesiad gwych unwaith eto gan Josh Lock. Aaron Williams ar hyder i fynd ar y foli. Osebi Abadaki. Mae Malkin ar y postyn pethau ar ergyd. Y peniad gan Malkin yn taro trawst. Oh, Abadaki ar croesiad. Mae dal yna i'r bala. Ond y croesiad gan Abadaki. Ac yna Joe Malkin yn taro'r trawst. Bala mor agos at i gwneud ti'n ddwy'r un. Dan Malone, yr eilydd, ar gic gornel i'r bala. Pete! Pwy arall? Nathan Pete! Y captain yn codi yn uwch na neb. Peniad pwerus. A mae'n gyfartal y bala dwy. Y Drenewydd dwy. Swindell. Na'r cliriad. Oswell. Oswell ar ergyd! Doedd o ddim yn bell am i gymodd i gyffyrddiad ar y ffordd. Cic gornel, da ni fewn i 5 munud sydd yn cael ei ychwanegu ar derfyn y gêm.